He reo rongonui i roto i te ao Māori inaianei kei te whakatika a Pereonce Wī Hongi ki te whakarewa waiata hou. He koha nāna otirā nā rātou ko ōna hoa ki te hōhipera tamariki o Tāmaki Makaurau. Hei tā te rangahau a Ethan Oneroa ehara tēnei i te waiata noa nei, engari he hohonu kē ake ōna kaupapa i tērā. Kia tahuri ake tātou. He waiata hei whakakipakipa. Tāia he whetū kia rite rawa atu ki. I wā tātou tamariki e noho māuiui ana. Ko te waiata tonu tētahi o ngā tino rautaki whakahari. He kaitito, kaihaka. He mauri wharawaro wā. Kairipuata o mua hoki o Te Karere, ko te aronga mōna ināianei, Kia manawa. He waiata hiki i te wairua, ā, aro kau ana ki ā tātou tamariki mokopuna, ā, kei tērā o ngā hohipera e noho ana. Inā te nui o ngā tāhuhu o te waiata ko tētahi o ngā wāhanga e honohono nei i ngā atua Māori ki ēnei o ngā tamariki. Ko te wero ki a au, ko te rapu, he aha tētahi kaupapa kōrero whakararata i te tamaiti, i te tamariki, ā, i ngā tamariki, heoi anō e mau tonu ana ki ērā whakaaro hohonu nei. Nā, he waiata tēnei kua takoha kāre mō te hohipera anake, engari ki tētahi o ngā whetū tarake o te rāngai hauora Māori. Ko ngā mahi a Kahurangi nei ra ko te tautoko, ko te hāpai i te wāhanga Māori, arā ko Tama Ariki Ora. Mōhio tonu nei te kuia rā mō ana mahi nui, ā, ko te hāpai i te reo, ā, ko te tiaki i ngā whānau, i ngā hapori Māori. Ko te manako nui mō Wī Hongi me te tira whakahaere kia whakahoki ki ēnei o ngā tamariki. Katoa o ngā pūtea, ā, ka, ā, tau ki tēnei o ngā waiata, ka hoki tōtika atu ki tērā o ngā whare. Ka puta tēnei o ngā waiata ki te whai ao hei āpōpō. E pipi e, e pipi e pi e pe. Ethan Oneroa, Te Karere.